Al-ihsan wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba' millata Ibrahim hanifa, dan mengikut kepada ajaran Nabi Ibrahim yang bersih. Wattakhadallahu Ibrahim khalila, dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Ibrahim sebagai khalil. Apa itu khalil? Khalil itu diambil daripada kata khullah, kha-nya baris depan, dan diambil juga daripada kata khallah, kha-nya baris atas. Tengok, ini bahasa Arab, bahasa kaya, beza baris, beza makna. Faham tum? Walihada apa nama, kalau memberi nama kepada seseorang, hendaklah barisnya itu betul, sebutannya pun juga mesti betul. Salah baris, salah makna. Salah sebut makhraj huruf, boleh jadi salah makna. Apa itu artinya khullah dan apa artinya khallah? Khullah itu artinya orang yang tidak meletakkan hajatnya kecuali kepada seorang. Itu namanya khullah. yakni hanya berhajat kepada satu. Nabi Ibrahim digelari Khalil daripada kata khullah karena Nabi Ibrahim hanya menumpukan hajatnya kepada Allah dan tidak kepada yang lain. Menumpukan hajatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat dinyatakan Sayyidina Ibrahim ketika diletakkan di alat untuk dilempar oleh Namrud, didatangi oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril tanya, "Alaka hajah? Engkau ada hajat ke kepada aku?" Kata Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala." Kalau kepada engkau, aku tak perlu. Ai Ibrahim, engkau di tempat alat tu nak dilempar depan, ini bukan, ini api menyala. Yang tawarkan pula malaikat Jibril yang punya sayap 600 sayap. Hembus sikit dengan Jibril saja itu api Namrud pun akan padam seketika. Ditawarkan oleh Jibril, "Alaka hajah? Engkau ada hajat ke kepada aku?" Kata Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala." Kalau kepada engkau, aku tak perlu. Kalau kepada Allah, ilmuhu bihali yuni an suali. Allah tahu aku punya keadaan. Cukup bagi Allah, bagi aku pengetahuan Allah. Yani, adakah Nabi Ibrahim akan meminta kepada Allah sementara Allah tahu keadaannya? Bagi seorang yang berserah macam Ibrahim dan kenal Allah itu adalah Tuhannya, bila mana Allah berkehendak untuk mencampakkan Nabi Ibrahim pergi ke api dan terbakar, dia terima sebab dia hamba taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah tak akan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimahukan oleh Allah walaupun membinasakan kepada dirinya, dirinya tahu beliau adalah hamba makmur, hamba milik Allah. Allah akan buat apa saja terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka baru tengok apa kata Allah Subhanahu wa taala. Allah tak suruh lagi Jibril, tak suruh lagi malaikat lain untuk tolong Nabi Ibrahim, tapi Allah sendiri berbicara kepada api. Ini yang menyalakan api Namrud, apa saja dilempar kepada api akan terbakar. Maka Allah berbicara kepada api yang membakar itu. Apa katanya? Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hai api, kuni, jadilah engkau. Subhanallah, api pun teruja ketika diajak berbicara langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya nar, hai api, kuni, jadilah kamu bardan, sejuk, wasalaman, dan selamat untuk Nabi Ibrahim. Ketika Jibril menawarkan pertolongannya, Nabi Ibrahim menolak dan menyerahkan segalanya kepada Allah.
ketika diserahkan segalanya kepada Allah, wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Orang yang bertawakal kepada Allah, berserah kepada Allah, menyerahkan kepada Allah, mewakilkan kepada Allah, maka Allah akan mewakilinya. Cukup bagi Allah Subhanahu wa taala bila mana mewakili kepada hamba-Nya. Kalau sudah Allah jadi wakil, kalau Allah yang sudah mengambil tempat untuk mengambil langkah tindakan, siapa yang boleh melarang Allah Subhanahu wa taala? Walihada syiar Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dicampakkan ke dalam api, Nabi Ibrahim mengatakan apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ketika dicampakkan, hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup bagi aku Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik wakil. Hatta dicampakkan, hatta kemana saja, Allah hanya mengatakan kun fayakun. Itu api tidak dipadamkan oleh Allah, tapi disuruh sejuk. Kita berbicara hukum logik, cause and effect. Bukankah kita kalau belajar di sekolah di mana ada cause mesti ada effect? Itu hukum manusia. Itu hukum yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi tidak mengatur hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Allah boleh meletakkan cause tanpa efek, dan Allah boleh menjadikan efek tanpa cause. Bukankah sebabnya Allah yang cipta? Natijahnya pun juga Allah yang cipta. Dalam ayat ini Allah tetap nyalakan itu api, sejuknya diambil, panasnya diambil. Tapi dalam peristiwa yang lain Allah menggambarkan apinya itu dipadamkan, panasnya ada. Macam mana? Perumpamaan kaum munafik itu yang digambarkan oleh Allah dalam Al-Quran, kamathalil ladzi istawqada naran falamma adha'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Perumpamaan orang munafik ini, kata Allah, umpama orang menyalakan api. Istawqada naran falamma adha'at ma hawlahu, ketika api itu menyala menerangi sekelilingnya, Allah berfirman, dhahaballahu binurihim, Allah hilangkan cahayanya, apinya itu dihilangkan oleh Allah. Allah tidak mengatakan Allah padamkan apinya, tapi Allah hilangkan cahayanya. Apa maknanya? Cahayanya hilang, memang tak ada cahaya, panasnya ada. Tadi itu api Nabi Ibrahim, cahayanya ada, apinya menyala, panasnya tak ada. Perumpamaan kepada kaum munafikin, apinya dihilangkan, panasnya kekal ada. Subhanallah, apa yang boleh menghalang Allah Subhanahu wa taala daripada cause and effect? Fahimtum? Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Kekallah dalam keimanan kun fayakun dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Anda termasuk orang yang mantap imannya. Nabi Ibrahim ketika dicampakkan mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Demikian kaum mukminin dalam peperangan Ahzab, peperangan Khandaq, ketika berhadapan dengan kaum musyrikin dalam perang Khandaq, orang-orang munafikin mengatakan kepada kaum mukminin, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Kaum munafikin mengatakan dalam peperangan Hamraul Asad, mengatakan kepada kaum kaum mukminin, hai itu semua tentera sekarang sedang mengumpulkan kekuatan untuk menyerang kepada kamu, hendaklah kamu takut kepada tentera itu. Tentera Quraisy, tentera kaum musyrikin, mereka mengatakan fazadahum imana, mereka semakin bertambah imannya ketika ditakutkan kepada manusia, semakin bertambah iman kepada Allah dan mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup bagi kami Allah Subhanahu wa taala wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah.
Ketika kaum mukminin berhadapan dengan kekuatan kaum musyrikin yang sedang menuju untuk memerangi kepada kaum mukminin, mereka mengatakan hasbunallah, cukup bagi kami Allah Subhanahu wa taala, wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin. Maka mereka kaum mukminin dibantu oleh Allah dengan nikmat dan diberikan oleh Allah anugerah, dan tak ada berlaku peperangan kaum musyrikin yang takut berhadapan dengan kaum mukminin. Dengan apa? Hasbunallah ni'mal wakil. Tapi ianya bukan sekadar lafaz terucap, memerlukan hati untuk mantap ketika mengucap, baru akan nampak makna hasbunallah wa ni'mal wakil. Faham tom? Ini apa tadi arti makna khullah, yaitu hanya menumpukan hajat kepada Allah Subhanahu wa taala, tak bergantung kepada yang lain. Ambil sebab tak apa, tapi tak bergantung kepada sebab. Ambillah sebab untuk mencari rezeki dengan bekerja, bergantunglah di dalam rezeki itu kepada Allah. Ambillah sebab untuk berubat daripada penyakit apapun juga, bergantunglah kesembuhan datang daripada Allah. Wa hakadha makna orang yang beriman dalam berinteraksi dengan apa saja yang dihadapi dalam kehidupan di atas muka bumi ini. Faham tom? Hadha makna khullah dengan baris depan, makna khullah dengan baris atas. Khallah apa artinya? Yang tidak yang tidak menyayangi dengan kasih sayang yang penuh kecuali kepada satu. Tadi hajatnya kepada satu, khullah. Kalau khallah, sayangnya hanya kepada satu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Terkumpul kepada Nabi Ibrahim Khalil dengan mana khullah, dengan mana khallah, yaitu hajatnya semata-mata kepada Allah, dan juga sayangnya hanya semata-mata juga kepada Allah Subhanahu wa taala.